Hallelujah! Glory to the King! Good morning po sa inyo, Gabos. Magatugang, welcome po sa programa niya to. Ngunyang pugal daw ni Biyernes, Biyernes Santo na po. Ini po sa inyo mga kaiba, hanggang po kitang alas 7 rin pag-aaga. Hindi po sa DCGB, Biyernes Santo na petsa 29 po, kanbuna na Marso. Paghuna ko ngunyan, Sabado, ganyan ako, gari off the air kami. Ito palang Biyernes ngunyan. Anyway, good morning tabi sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya Canalbay, siyudad ni Legazpi, sa technical department, kasabay niya to dyan mga tugang si Ronald Baldo sa Luwas and Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, mangiraray, ngunyan na pag-aaga, mga sitwasyon po sa satuya na kapalibutan. Friday ngunyan, kaya po ang mga importanteng mga pangyayari sa satuya tabing palibot, ihatod iyan mga tugang kang DCGB, ngunyan pungal daw na ini. Ano? Lalo na po yan na pigapod na 7 palabras para po duman sa mga katututok pa lang hindi po sa tuya na programa. Aram ko man ang iba diyan mga lamaw-lamaw ta dayman po kilaog ano dayman po sa dayman tabi kilaog mga tugang sa tuya na mga opisina kan gobyerno so iba ano karaklan so iba po na mga nasa pribado. Good morning tabi sa Indoga Boss Siring man mga tugang an sa tuya tabi na mga simbahan sa mga oras na ini mahiling mo diyan sa palibutan na halos may mga paso mariparo mo tabi na handang-handa na in fact ngunya na pagkaaga diyan sa May Albay district na kola kong inagihan nasa gilid na po kan sa endang mga harong nasa luwas kan sa endang mga harong ang mga paso na inot ng pinagasamnuhan ano susog po duman sa senda na mga ano yan sa senda tabi na sitwasyon mga tugang kan mga paso na senda po na pinag-arataman yan kaya ngunyan tabing pagkaaga mga tugang dakol ka mong madadangul di sa DCGB tod po hanggang lang po kitang 8 o'clock in the morning ta pagalasotso ire-replay niya to mga tugang di po sa DCGB and reflections ni Bishop Joel Bailon. Okay naman tabi Ronald, ano, ready na po ito. Budak, di na po kamong commercial na madadangog niyan, tangon niyan pong Friday, di na kamong kimadadangog ng mga commercials. Diretso na po ini, di po sa satuya na programa, apera kan mga praise and worship songs na sendo tabi na maantabayanan sa every time na may gap. So, ini po ang program schedule ngunyan hanggang po kitang 8 o'clock in the morning. Tapos, pag 9 o'clock, sa inyo pong madadangog ang Landas ng Buhay. Tulong episodes po yan, 9 to 10:30. Tapos, pag 10:30 to 12, ang pigaapod mga tugang na Landas ng Buhay. I mean, ang Kalbaryo ni Jesus. Kasuhapon, sunadangog po nindo na halawig na drama. Anapod ka ito, si Isay ka Heso Kristo. Ngayon po, ining Kalbaryo ni Jesus, 10:30 to 12 yan. Iyan po subuo ng passion, mga tugang kang istorya kan buhay, kan sa tuyang kagurangnan, poon po sa pag-ministeryo niya, hanggan po sa pagsakit, hanggan sa magadan, hanggan po mga tugang sa nabuhay siya. Ano? Then, pag alas 12, madadagog po nindo digdi sa DCGB and 7 last words, no? Kan sa tuyang kagurangnan, habang sinda po mga tu siya nakabayubay, nakapako duman mga tugang sa krus. No? 7 palabras, iyan po kung ano niya mo mga tugang dyan sa Saint Raphael, the Archangel Parish. No? Then, pagkatapos tabi kaya na 7 last words, madadagong nindoan mga praise and worship songs. Tapos pag alas 6, magkakaigwatabi kami kay special coverage sa mga prosesyon. Digdi po sa tuya na kapalibutan. Matuto kami digdi sa Legazpi, dyan po sa Albay District, buda sa Daraga Albay. Kasarabay niya to, mga tugang sa mga interns, ha? Mga interns dyan po sa Bicol University, no? Para matraining tasinda sa pag-cover kan mga events na yan. Siyempre, ang bilog na tropa kan DCGB News Team, sino pong makakaibahan iyan, mga tugang hindi po sa DCGB. Okay?
So pagkatapos ka yan, off the air tabian sa Moyang Estasyon, maski kami off the air, pero tabi mga tugangan sa Moyang, mga technicians digdi, may trabaho yan, ma-maintain kan sa Moya na mga transmitter, ma-check up, marilinig, sara Chief Ramir, sara Ronald, si Jun, na pulis, si Kuya Neme, Flora, yan po digdi para mga tugang riparho ng Samuya at tabing mga facilities, broadcast facilities, no? Kandi si GB. Okay? So, yan tabi. Mga kunyan, nasa off kami, tabi, sinda, mga tugang nasa pagtrabaho. Okay. Now, sa Easter Sunday, sendo pong madanangod gidi sa DCGB ang live coverage kang mga salubong. Alas 4 po yan, ninaga, ang salubong, mga tugang dyan po sa Sawangan Park, salubong sa Munisipyo Candaraga, salubong sa Albay District, sa tabang niyang kansamuya, tabing mga interns, insiring man, sa inman tabi na parte, mga tugang na lugar, kung hain niya umpuan sa muyang mga pagiriba, sa 3rd District Canalbay, sa 1st District Canalbay, mga tugang, madadanggog nindo yan sa Domingo, tabi, ano, sa Domingo. Kaya, yung tabi yan, ang mga i-cover niya mo, then after kan Easter Mass, regular broadcast na po kami, ha? Magkakaigwa na po kami kay regular broadcast, no? Nin Domingo, nin pagkabuhay. Tapos pag Monday, balik na po kita sa regular schedule, mga tugang kang DCGB. So yan tabi ang mga nakalinya, nyamo mga tugang na mga aktibidades, digdi po sa tuyang istasyon. And syempre, sa inumang giraray na madadangog ang mga report kan sa tuya na mga pag-iriba, hali po dyan sa luwas, para po mga tugang hilingon ang sitwasyon sa tuya tabi na palibot. Maski na nga ni Biyernes Santo, Holy Week, mga tugang, may mga nangyayari dyan sa tuya na palibot. Ilinga kasuhapon na Huwebes Santo, di ba? Kasuhapon baga na Huwebes Santo, ay pangyayari. May purutukan daa sa 3rd District. Yan si sumubil tabi. Kuanal, wala si Boy. Uni, may follow-up si Jimmy. Alaunan maaga, may message ako si Jimmy. 1:38. Baka pwedeng, gero, okay, sige. Kay po, man mobile, dyan sa 3rd District Canal Baita, may purutukan na naman. Ay, kasuhapon baga, Huwebes Santo, imbis na gari mag-concentrate kita mga tugang sa pag-relax kan sa tuya tabi na palibot, mailing mo dyan. Nang may nangyari baga kasuhapon, so inambush mga tugang si punong barangay, dating punong barangay Alwinimo. Ilingon ta kung ano ang development ka yan. Ha? Tabi ano ng investigasyon ka yan kan mga miyambros kan Legazpi City PNP. Ngunyan pong aldaw. Kung ano man ang ga dito, may inambush ba? Ano ang motibo? Si say po ang nag-ambush. Si, ayan, sinasalikod ka yan. Mga tugang na bagay na yan. Okay? Iyan tabi ang kwanta. Tabi dyan sa tuya, tabi na palibot. Okay na? O sige tabi, yan ang anabangan. Good morning kay amigong Viner de la Rosa. Amigo, maray na agad tabi isa sa imo. Kumusta ka tabi dyan sa tuya, tabi na palibot? Ha? Di, okay na? Sige po. Yan tabi ang mga dapat niya itong abangan. Hindi po sa DCGB. So alam mo ta daw ang report na iyan, kasabay si Jimmy na salita, ang mga tugang dyan po kita sa 3rd Distrito Canalbay, ramon ta po ang sitwasyon sa tuya, mga tugang na palibot. Jim, come in Jim, good morning, kumusta dyan? Yes, BP, maray na aga sa mga paranta bay. Kadagos kita sa paghahanap kan detalye kaning kasubanggi na kuha niya itong informasyon na iguanin purutukan alauwi
Alawi? Day ko muna itutumbukon kung sa inyong lugar ini. Dahil kita marilay digbi sa informasyon na nakakuha niya to kay Buwan na ma-exacto niya to na ma-follow up na puro to kanda BBP nag 8:49 to 10 p.m. Alawi? And aligado iguanin civilian tinamaan kasiring na informasyon na pinagbibilog niya to kasubanggi pa pero kaipuan talaga na ma-follow up niya to ini and ingwa niya to na mag-iba niya to nin follow up iningwa niya na pagka-allow ta BBB. Okay, harayo, so, nangyari? Harayo ini? Iyo, baka subil kay Bon, matlaki ang bubil kaya di. Mark vehicle dapat yan. Iyo. Okay, sige. So, yun mamundo, yun ita. Biyerni Santo? Biyerni Santo. No. Bagay ni Kumpe, amo, Biyerni Santo. Bis na nakatutok ito sa mga activities. Yes, mga religious activities. Muni-muni sa mahal na Diyos, nagkakarawat man ang sa tuyang mga kababayan na iba. Then, anyway, so, subject for verification and validation yan to inita bibibingo niya na pagkaaga. Yes. So, far, digdi sa kuyang area of responsibility, bibiyo man sa ini, sana ba ko ini totoo? And, yun ang mga preparado na, ang mga otoridad, para sa mga aktibidad pang prosesyon and iba pa para sa simbahan at yan digdi sa kuyang irresponsibility tabi bibi sa panahon medyo okay ngon yan dahil matrangkilo sigurado ang kamuktakan kan panahon taod sa naman tabi bibi. So yun okay. Na sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you Jimmy sa report. Ali po dyan sa luwas. Abangan nyo doon mga follow-up kung bagay na yan. Sa Satuya, tabi na kapalibutan. May baradilan na naman da. Ano na yan, ano? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Diwang kita kay News Director Mardi La Cruz para po sa mga headlines kan mga bareta. Maski po Holy Week, Biyernes Santo, ang mga bareta po din nagpupundo. Padagos pong igwanin mga pangyayari. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Mag-serbi sa kapwa asin ang mensahe ni Presidente Bongbong Marcos sa mga Pilipino kusod mga Webby Santo. Mantang 3 milyon na tonelada ang pagkaon na sasayang sa Pilipinas kada taon sigun sa UNEP Food Waste Index Report 2024. Dangerous heat indices sa 17 lugar. Biglalauman ko niya na Biyernes Santo sigun sa pag-asa. Taiwan toll system liabi sa pagbaba kan presyo nin agri-products sa nasyon. Mantang Jinggoy kuminirad sa pag-imbalto kay dating Presidente Estrada sa Philippine-China Agreement sa BRP Sierra Madre. Pagkaram dyan si Papa. Mas kano na sa nagkadarama yan o? Sinautang paano baga? Iyo. Eh, Harry Roque. May understand to, Taal Volcano, nagbuganin sobra 18,000 na tonelada ng volcanic ash. Pangyari, adi. Ipag-ingat ang publiko. Duwang environment advocates na nai-report na nawawara, nakuha na sigun sa fact-finding team, bugbog sarado. Kung yan nag-recover na, tangani lang maka-istorya, gambilog na detalye kung paano nadukot at paano nakadulat. Gentleman's agreement na tanggalon ang BRP Sierra Madre gikan sa ayong insyol nakakadanyar sa national interest ka nasyon ikon sa official ka National Security Council. Pag tinanggal tan, tapos na. Dahil naman kita makadyan na giraray. Wala na yan. Tenda na yan. Double bleed nga ya. Tapos na yan. Double bleed ha si PRRD. Double blade. Oo. Baka sa bulong. Ay, matabo ko na magkaroon yan. Matabiyan ni Santo na. Okay. Okay. Yan, nastanto di part of the bill. Bako baga namin nairisip ki solusyon dyan. Pigadarama yan, iba? Oo. Bako baga namin nairisip ki solusyon. Takot si nakakadarama yan ng mga sus ko mga ta.
Sina nasa prison. Sinan baga si Kaso Kaan? Ipapuda si Atty. Roque. Oo. Istorya mo ngayon, boss. Dan ka na, kulong sa Atty. Roque. Ta, dapat nga magtuga ka. Napuntem. Okay. Alright. Single-use plastic, pigbabawal na sa Aporif. Aha, the best. So mga mother man ngayon, eh, magdarang gusto ta iyan. Ilan mga tunay. Dapat araw kayo niya talagang panindugan. Yes, magayon yan. Siringkan, pigibo dyan sa piyuduran. Tama iyan pa di. So mga plastic straw. Danggan. Giniribong mga basket. Gusto ta iyan ang mga araw kaan. Very good. Yes, oho. Okay. Babae, kinasuan sa Bampyo sa Puerto Galera. Nyan, ata na. Kanuna yan. Pantang nakapila na sa x-ray. No, nagkaraw. May darang akong bumba. Nailing muna yan. O, rimati siya. Rimati? Yan pigapod na sleep of the tongue. Kinasuwa na. Rimati ka. Okay. Okay. Sabi ni Presidente Marcos, na pagkipag-uron sa mga defense officials, dahil maatras sa mga Pilipino, kasunod kan panibagong water attack ng Chinese Coast Guard sa Rore Mission kan Pilipinas. Okay, yung video mga headlines niya na paggagato dyan ka BYS Enterprises sa naponsan na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oroset, Bigaspe City. Basta radio ay BYS na niyan, 24/7 konektado ko mo, maski na load. Salamaton sa assistance na kan BYS ni si Raul. Yes. Sa tuyang mga Sumbak Base Station. Mabuhay. TVCom, Albay, good anything. The best, Busing. Kanan tunay. Okay, from News Base with Jenny, ni Busing Marty Lago. Good morning. Thank you, Pading Mar. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Pading Mar. Sige daw. Aramunta daw muna ang latest na kamugtakan kampanahon. Iyan ang nangyari dyan sa West Philippine Sea. Ako, makauyam na ba? Ganong grabe naman eh. Ako sa Ilinggo, pagkupuunan na ikigrabe matinding iriwal. Sana na ikita makasugbo sa gera. Inang pigigibokan China, ganon na maka-insulto naman. Ano? Diba yung kung bubumbaon mo kitubig ang sa tuya na mga kwan? Water supply. Good morning, si Busing Melvin. Marina Agamigo. Just marahin na pagkagaman po sa inyo, Sir Henry Maseno. Yes, sir. On there ka po sa satuya na programa. Ngayon pong Biyernes Santo, go ahead, Tabi, sa latest forecast. Just marahin na pagkagaman po sa inyo, Sir Henry Maseda, sa mga taga-DCGB. Asing sa gabos na taga-pakinig, asing taga-subaybay kang DCGB. Sunod niya na petsa Marso 29, 2024. Saldaw niyang Biyernes ng pagkaga. Ininang sa tuyang leader sa pig sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung maalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ay nakapekta sa sirangang kampartikang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayang digdis sa kabikulan, padagos na magiging bahagyang panganoron sa god sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sa god sa moderato nahalis sa sirangan ng mamamatian. Ang mga baybayin dagat at sinkadagatang kang kabikulan, magiging banayad sagot sa moderato ang pag-alon. Temperatura pigilauman poon, 25 sagot 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirangat dyan na alas 5.43 ng pag-aga. Asin masulnop at dyan na alas 5.57 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.44 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almuela reporting live Halidiki sa DOST, Pagasa, Legazpi. Hello, amigo Melvin. Kumusta ang sitwasyon tayo ngunya na hapon, lalo na dyan sa panahon kang prosesyon, Tabi? Opo, Sir Henry, sa oratya na pagkahapon, may possibility pa rin na ano po. Nagkaigaw kita ng isolated rain shower or thunderstorm, although kalauman nito na medyo okay man po yung panahon nito ngayon na pagkahalitaw. Then pagkahapon, pwedeng magkaroon po ng mga isolated lang dahil sa easterlies kasi kung sabi kong hindi uulan, may possibility na umulan pa rin kasi habang serious ang nakakapit, mas may possible na mulan po, lalo na pagkahapon dito po sa may isang portion of Yes, okay.
particularly dito sa Bicol area. Iyo pa, no? Sa Domingo, kumusta ang forecast sa tabi, Migong Wilwin? Sa Domingo po, ganun pa rin po sa aldawing pagkabuhay po. Oho. Isurgis pa rin po yung patuloy po na ano po, makaka-apekto po dito sa tuyang natin. Then yung panahon pa rin po natin ay partly cloudy to cloudy sky with isolated rain shower or thunderstorm. Ayun. Okay. Pingha po taka na kayan hanggang Domingo ta. Sa aga of the air kami ta medyo kwan man, ma-rest po ang sabuyang mga pagiriba. Kaya pero ang good news ngunyan, taday man kitang na mumuong sama ng panahon. Ano tabi? Opo, Sir Henry, sa ngunyan po naman kay man kitang na feeling na ano po, mga low pressure area o ano man na cloud cluster na maaaring mamuo po sa mga susunod siguro mga limang aldaw na magiging isang sama ng panahon po. Yes, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay din po kayo. God bless and thank you very much. Thank you so much, mga tugang Melvin Almuela. Sa kamugdakan kan sa tuyang panahon. Yan ha. O sige po, sabi ni Dr. Raul Bendian, good morning amigo. Uy, birthday ngon yan ni belated happy birthday kay Mrs. Lina Bendian Villania kan Villa Hermosa Rapu-Rapu Albay. Yan ha. Good morning, Dr. Raul Bendian. Amigo, mabuhay amigo, ha? Belated birthday greetings ngayon kay Mrs. Lina Bendian Villania kang Villa Hermosa. Sige po, happy happy birthday. Pwede amigo ang birthday greetings ta. Maski po Biyernes Santo o kung ano, dahil man po suspendido ang birthday. Yan, ha? Pirmi yan, may nagbe-birthday tabi, ha? Petsa 29, eh. Mga tugang kan Marso, dili po sa satuyang istasyon. Sandali lang tabi, Joshua, no? Tahilingon ta muna yung iba pang mga greetings in the morning, ha? Mga greetings in the morning. Grace Nielo, Role Alvarado, good morning daw. Maura na pagkaaga sa Pasay City. Oh, mauran sa Pasay. Adi, ha? Good morning, Joe Paredes. Good morning from Jocelyn. Ano ito? From Jocelyn Hermida. Marinaga po. Nitz Aicardo, good morning. Joby Bitito, good morning. Tabi Analisa Rodriguez, good morning sa Gabos. Alright, oh, sige. Maray na aga tabi sa Gabos-Gabos ng mga birthday celebrants natin. Good morning, Pilipinas. Sa mga ano yan. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang ama na may birthday ngon yan, tabi. Ay, walang pangaran si Papa mo, ha? Warang mag-ano yan, ha? Warang pangaran tabi si Papa mo. Pakibati sa... Okay, ay, so kasabago ini na misa, ano? Alright, o sige. Aramong tanaw, mga tugangan, mga bareta, ahali po dyan sa luwas. Ngunyan pong Good Friday. Tingnan natin kay ba po si Joshua Bino. Aramong tanaw ang mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan, mga nasasabat pang bareta, kan Mega Force Patrol. Kumusta na kaya ang mga developments, ha? Hello, Joshua. Good morning. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning kay Madam Michelle. Ano apelyido ni Madam Michelle? Michelle Aguilar. Michelle Aguilar. Yan. Ang barkada tayo dyan sa St. Rafael at Angel Parish. Ah, St. Rafael? San Rafael? Ah, okay. In, Madam Michelle. So, nasa opisina ini? Aha. Ayo, nagdadangog sa tuya, permi ini. Buda, tinawa naman ako kang para sa coverage tal-tao. Si schedule? Ay, very good. So, so arrangement kan mga paso? Aha. Ay, very good ka talaga. Mm-hmm. Aha. Bako man ini so nagdani sa imo kan may tuminari. Ay, di, sige na. Good morning, tabi. Ay, bata Biyernes Santo pala ngon yan. dapat iwasan tamo ng karaw. Okay, sige, go. Anyway, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, blanco pa ang detalye. May kinaraman sa ambush incident.
Dating punong barangay Alwin Nimo, alagad sa pahayag ka na Legazpi PNP, paduunin ng pinagtukondinar ang nangyaring na insidente. Susog sa pahayag, walang habas na pagpapaputok ng baril sa paglilunadan sa ini ni Alwin Nimo, dating kapitan kan barangay Arislag, ahin kan sa iyang mga pagdiriba. Tumadini nangyari sa barangay Mariawa, Marso 27, Miyerkules, pasado alas 7:20 ang banggi. Palitod siya ng mga tama kan bala depende sa pinaglilunadan kay ning bihikulo. Masyerte na nakaligtas ang biktima sa nangyaring pagpauran sa ilanin balak. Siniguro kan Legazpi PNP ang daing patod at yung masusing investigasyon. Tangani umanong maaraman ang motibo kan nasabi ng pambabadil na ini at yung matawan linaw ang nasabi ng insidente. Tangani nang mabilog-bilog ang istorya at yung mga detalye na nga punan man ang manayaminto kan na Legazpi PNP. Kasi isa'y man na may tataong impormasyon na makakatabang sa paglutas kanasabi ng insidente tulos na nang makipagpugnayan sa Legazpi PNP Central Headquarters digdi sa barangay Pita, no? Kansyudad ni Legazpi. So, matatandaan magabipi ang background story kini ka nakaaging bangi matanga langani pinagpubadil ini sa barangay Mariawa tondo sa makaantos pa ang pinagdunadan ng bihikulo e pinundo digi na sa may parteng barangay Talahe. Nagresponde su Daraga PNP kan maaraman ang insidente. Alagad napag-araman na nangyari na pala ini sa Mariawa. Kaya pinag-turn over na ini sa manayaminto o investigasyon kan Legazpi PNP. So auto baga kayo na eh. Sebrule ito, nahalaba. Oo. Yaw na duman sa kustodiya kan Legazpi PNP, mahihiling talaga visual sa pagtilinta mismo kan DCGB. May mga tama ng bala sa windshield, sa may bintana kan passenger seat at sa iba pang parte kan vehicle. Oo, Pipi, yan ang informasyon. Halit sa lawas. Joshua Bina, CCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luas. Follow-up report. Wala pa? Wala pa daw, ha? Wala pa? Mga tugang kikompletong report ang mga miyembros kan PNP tungkol dyan. Nasa linya, mga tugang ang dagdag na report kay ba po si Jomar Bien. 5 minutes bago po mag-abot ang alas 6 nin morning. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, pwede pa manggiraray magsakat sa Mayon Skyline Hotel ang mga turista at in persona. Maski na nga ni Iguanin pinagpaluwas na orden alert level number 1 pa ang Mayon Volcano. And pinagbabawal ang mga pilgrims na dengludan. Ang kondisyon sa ipinaluwas na executive order ni Mayor Crisel Agman, executive order number 26 series of 2024, iyuan ang mga daysa na tutugutan na magtukad sa Mayon Skyline Hotel. Itong mga turista asig mga pilgrims na dengludan sa mga nagbabaraklay. Ang katuyuan kay ni tangani na kunig pagkaiguanin emerhensya dai masibot ang gobyerno at ang mga rescue team na mag-evacuar sa sainda pabalik di sa ibaba kung magsakali man na magpuska kung magkaiguanin malalang aktibidad ang bulkan mayon. Pero digdi sa executive order, kung may mga luradan, pwede manggirari sinda na magsakat. Ang sabi digdi ni Mayor Crisel Agman, pigbabawalan ang mga pilgrims asin mga turista na magsakat sa Mayon Park Road, pasiring sa Mayon Planetarium and Science Park, ito man ang Mayon Skyline Hotel, kung
dahil sindanin malulardan. Sabi ni Di, ang pagbabawal, nag-phone kan March 27, alas 5 ang hapon, sundo sa Marso 31 na aga. Mm. So, nagluluwas, kaya na kan mga nakalis bagang Semana Santa, Bipendre, pwede ka nakalis na taon, ang mga itong sumo alay lakad na pinagigibok ka nakalis na Wabi Santo, arong kang kasubanggi, inidirito ko tayo nilaman sa mayong planetaryum sa tuktok. Pero dahil lang ka ng mga pagbabawal, sundo sa rin ni kasubanggi sa partikan barangay Tabigian. Iyon nga na yan ang rason sa desidang mga lunadan sa kung magkaiguanin na Abereya dahil may ibakwar sinda duman. Pero digdi, sabi digdi ni Mayor, kung ikaw igwa ka mong lunadan, pwede mangyari ka mo na magsarakat duman. Mm. Only the pilgrims and tourists on foot ang dahi mapipwede. Ah, okay. Kaya, okay. Diretso man ginaray ang pagturukad sa vulkan mayon. May lang yung mar, pasinsan na may nagapun kaya sa kumadilde ko na dagog kimaray. Anong pigtugutan iyang kanpibox tabi na desisyon na yan? Ang tugot kang ang sabi kang pibox kang makaulay niya to si Mr. Giel Mulato. Hmm. Ang CDR Remo spokesperson kan Tabaco City. Oo. Na ang PBOX nagpaluwas ni na alerto na alert level 1 ng giraray. Iyo, correct. Big discourage sa human activity. Oh, ngunya nata so, kung pigidiscourage sa human activity, nata pigtugutan niyan. O di na nga na yung sabi digi ni Mayor sa Executive Order number 26 of 2024 na argument kayo niyan, ginibok ka na kalis na taon, na pwede mag-gilari magtukad. Pa ito baga, destination inikang, ano, inikang, lalo na ngayon na summer, destination inikang mga pilgrims, muda kan mga turista. Uh-huh. So, tangani na dahil mabugtak sa peligro, dapat may lurad ang sidya pa ibaba, na pag in-order kang gobyerno na baraba, marulong siya na sila sa auto ninda, matulog sinda. Pero kung deng lunadan, nagbabaraklay pa siya rin duman, pag inorder siya magbaraba, magpaparadaralagan sinda kantay baba, abutan ki, ano yun eh, kisiyam-siyam. Kaya iyon na lang yan, ang tigutan lang, sumilong na daan. Ah, sige, sige. Tama kayo nun mga mag-antinan po dyan. Iyo, pero rundumunta na alert level 1 yan. Dahil nga ni, ka-alert level, nagkuputokan mo yun. Roger, on that. Diba? Dahil nga ni, ka-alert level yan, nagkakaigwa kipriatic eruption yan. Ngunyan na sa alert level Roger. 1, still may posibilidad. Diba? Roger. Okay, sige. Siguro, nagkipagkonsulta naman yun sa Facebook sini. Muna kay Sir Cedric Daep sa PDRR mo. Okay. May consultation sigurado ini executive order bagay ni dai mangay din eh. Ano ini basta sana basta dai inadalan. Iyo. Pero nila kasurat diyan sa executive order ano na upon consultation blah blah blah. Wala. Dai naman. Dai naman sinabay. Talabao naman. Grabe ng pages 'yan. Okay. Basta 2 pages lang ani ng dati. Okay, sige. Marudagdagan po. Ay, tabi ni Benry, sa kursus sige ang rapport kung pwede siya magpa-sharing duman sa Mayon Restal, Planetarium, Skyline Hotel. Pwede pala basta may auto. Basta may lunad din ka mo. Pwede. Karag-karag. Okay. Sinabing baraba. Yan, maka lunad ka mo, maka baba ka mo. Okay. Anytime. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ha, o pwede na tabi magsakat. Mga tugang duman sa may, ano yan. Pero kung ako sa Indo, maski po pigyo-tuguto na magsakat, dahil ka mo magbalo, ha? Dahil ka mo tabi magbalo. Alert level 1, mga tugang an Mayon Volcano. Okay? Ang mga bareta, sige daw tabi, na station ID na muna, then mabareta na kita. Mga tugang hindi po sa DCGB News Express.
O di pang station identification. ABN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, ang nainot tirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kilohertz. Enod sa Barreta, enod sa Gabos. Alas 6 na po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa morning hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbaret. Biyernes Santo, mga tugang petsa 29 po kan bulan na Marzo. Headlines kan mga bareta, Legazpi City PNP, kinundinar ang pambabadil sa lunadan ni dating punong barangay Alwin Nimo kang Anislag Daragalbay. Bisya-bisinidad kan Maria Waligaspi, DPWH Bicol naglatag nin 25 na motorist assistance centers sa mga estratehikong lugar sa kahalabaan kan Maharlika Highway. Asin magin sa Islamunyan na Semana Santa sa lado nasyonal, magserbi sa kapwa ang mensahe ni Presidente Bongbong Marcos sa mga Pilipino kasod mang Huwebes Santo. 3 milyon na tonelada ng pagkaon ang nasasayang sa Pilipinas kada taon sigon sa UNEP Food Waste Index Report 2024. Dangerous Heat Index Indices. Sa 17 lugar, Pigilaoman, Ngunyan na Biyernes Santo sigon sa PAGASA. Sa ibang nasyon, death toll sa Moscow attack puminakol sa 143. Business news, BSP, kinarampag ang mga bangko. Nagibuhon na ariglado ang sa inang customer service para mas magayon ang poops ang publiko o magamit kan publiko, ngunyan na Holy Week. Health news, pag-ibitar sa mga maskad na pagkaon, dakulang tabang sa pagkontrol sa blood pressure. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal, kinondinar kang Legazpi City Police Station ang pambabadil sa bihikulo ni dating Kapitan Alwin Nimo kan Barangay Anislag Daragalbay sa Barangay Mariawa Legazpi City poco mas o menos alas 9:20 banggi kan Miyerkules Marso 27, 2024. Sa statement na pinaluwas kan komandansya sa pagikansya ng official Facebook page, kinumpirmar kay ni na sa ibong kantama nin bala kan bihikulo, ligtas si Nimo asin ang mga kaibahan kaini. Katakod kaini siniguro man kanipatura na mga kondukta sindanin hararom na maigot na investigation para masusog ang nasa likod kang anuman ang motibo, kung anuman ang motibo kanasabing insidente. Nangapodan man si Legazpi City Chief of Police o ang Legazpi City Police Station sa publiko na engkaso may impormasyon manungod sa insidente tolo sining ipaabot sa sendang hipatura. Iba pa niya itong mga bareta, nasa 25 po mga tugang na mga motorist assistance centers o mas midmid bilang lakbay alalay ang ipinagtaltag ngunyan kan DPWH sa Bicol. Poon kasuhapon Marso 28 sangkod Marso 30, 2024 sigon sa DPWH Bicol Regional Office. Sa pagi ni Virgilio Eduarte, kada best na anobserbasyon kan Semana Santa, pigilaoman na nindaan pagroso kan mga biyahero sa mga probinsya. Kung kaya pinaglatag nindaan MAC sa mga national road sa rehiyon sa mainland asin sa mga isla. Sinabi ni Duarte ng MAC a kompuesto ng mekaniko, equipment operators asin mga maintenance crew na maresponde sa anuman na pangyari sa tinampo. Bantang may mga personahis man na maglilibot para magmonitor kang sitwasyon sa palibot para masiguro ang kaligtasan kan mga biyaheros. Pinanginota ni Obispo Joel Bailon kang Legazpi Diocese ang selebrasyon kang Chrism Mass as in renewal kang Priestly Vows kan mga kapadian na sakop kang Diocesis mantang ginibo ini sa Albay Cathedral. Nagkaigwanin pagbendisyon sa Oleum Infirmorum pagtaonin pagmidbid sa mga kapadian na nagsilbrar kan sa endang sacerdotal jubilarians asin ang pag-anunsyo kan minor reshuffle kan parochial vicars.
Sa homilya, tinawanin doon ni Bishop Bailon ang pagtaonin importansya sa pangadji, lalo na ngunya na Year of Prayers, as in Year of Participation. Sinabi niya na padi, as in anubispo, minaserbing instrumento para maibalangibog ang tataramon kang kagurangnan sa komunidad, as in sa bilog na kinaaban. Alagad aminado ang obispo na dakulang agyat inisenda, siring kang kadipisilan sa personal na buhay. Salud, pagkapade, as in ibapa, alagad ang gabos na ini kay puhan idanay, as in ipamibi sa mahal na Diyos. Ang Chrism Mass, iyo ang annual blessing kang Chrism Oil, as in an oil of the sick, na pinagagamit sa mga sakramento ng simbahan. Mientras tanto, ang Easter Vigil Mass sa Katedral at sa iba pang parokya kan diocesis gigibuhon alas 8 nin adyan na bangi. Aramunta mga tugang ang mga report hali po dyan sa luwas kay ba si Jimmy Nasalita. Sarong barangay kagawad, babae, nairito sa nangyaring paradilan kaso bagi sa barangay San Vicente sa Cobiliar, Linderos kan Teodoran, kung sa'y nagtuparan ang mga pigtutubunan, rebeldes, at in tropas kan Philippine Army. Basado sa informasyon na kalap kan DCGB News, sa Chief of Police kan Cobiliar PNP, si Police Captain Brixio Cordoba, alawig ang baraliuhan ni Putok sobra sarong oras. Palibas sa madiklom, dahi nagkakahinirilingan ang ambaslado kung kaya nagpapasurusrimbagan sana ang mga ini sa paginin mga Putok nin Badil. Nagpuon lampas alas 8:30 sa banggi, natapos mga alas 10 na ang baradilan sa lugar kan inkwentro, iguanin na Raning Harong, Harong kan Sarong Kunsyal ni na barangay, habang nasa laog kan Harong, nariparo na lang duguan ini kung sa inang pagtubod, palaw bagaw na bala, gikan sa duwang grupo ang buminalda sa Harong, sagkod na tinamaan ini, nariparo na lang duguan. Ang nalikudan ka nasabing opisyal kan barangay, asin na pagaraman, na inisangunyan, istab din naman ang kamugtakan, dinalaga na sa ospital. Daiman nin na kuang informasyon ang Obiliar PNP, kung iguang tinamaan sa duwang magkalaban na grupo, kung sa insagkod sangunyan, naghalat pasindanin iba pang detalye, ikan sa Philippine Army. Philippine Army ang napalaban sa baradidan kaso banggi, and ang Cobiliar PNP harus mag-agaman sa pagbantay sa seguridad sa kapalibutan dahilan ka nangyaring baradilan kaso banggi sa barangay San Vicente Linderos kan Teodoran Albay. Iyan ang mga dagdag information follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Piging kanyar po ni Environmental Advocate as in Healing Priest Reverend Father Efren Momoy Borromeo ang publiko na magpartisipar sa mga aktibidades o religious traditions ngunya na panahon kang Semana Santa, siring kan pagsabay sa prosesyon. Sinabi niya na dakol na mga religious traditions as in importante ang mga ini sa buhay pagtubod kan katolikong simbahan. Nagkapera sa mga pwedeng pagpartisiparan ang bisita iglesias, ang pag-apod na Triduum as in Pascal o Easter Vigil, ang Pasqua, sarong misteryo, sering kang buhay nin lambang tawo, dadekayang ladupon kang isip nin sisay man, nin dahil ini sarong dakulang misteryo. Ang pagpartisipar digdi, nagpapahiling nin pagiging sarong simbahan, asin pagkamuot na lugod punan kang lambang saro, sa laog kan pamilya asin sa komunidad. Joshua Bino, may dagdag na report. Nga ano niyan ang sarong bumbero kang Daraga Municipal Fire Station. Matapos na dai ini nagduwa-duwang lumampaw sa tubig tangani sa Albaron ang buhay kang sarong babaeng nalamos sa dagat. Binistwining si Senior Fire Officer 1 Sancho Amaranto kung sa Domingo alas 3 ang hapon sa sarong resort sa Santa Magdalena, Sorsogon,
maski off duty asin nasa bakasyon man kaiba ang pamilya kan mangyari ang sarong aksidente kung sa inalalamos na pala ang sarong babae. Marikas na nakapag-aksyon asin responde ang bombero. Rason tangani man maisalbar ang buhay kan biktima. Katakod kan na kabayanihan na ini ikinaugmay ni Daraga Bureau of Fire Protection Chief Senior Inspector Amor Lagilies kung sa insigun sa iya madulok man siya asin ma-request sa saindang higher command. Tangani matawan manin magkakanigong recognition ang sa iyang personahe. Dagdag ni Lagilies, pero ining pagpapahiling na anuman oras handa sindang tumabang asin magresponde sa anuman na emerhensya. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang oras natin, 12 minutos pasado alas 6 nin pag-aaga. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga namamanwang Katoliko na pagsirbihan ang lambang saro kasabay kan obserbasyon kan nasyon sa Huwebes Santo. Sa sayang social media post, tinabi kang Presidente namantang nagkakaigwanin refleksyon sa pagkamot at sin selflessness ni Heso Kristo, manapan man lugod nin paagi kan lambang Pilipino ang mapagsirbihan. An iba na may parehong compassion as in grace, nagpalakop manin pagkamot as in pagsabot sa komunidad. Dagdag pa ni PBBM na pigpapangadi niya ang sarong ligtas as in makahulugan na Semana Santa para sa gabos. Inot ng sinabi ni PBBM ang Holy Week magayon na pagkakataon para paghurupurupan ang pagtubod na Katoliko. Maabot mga tugang sa 3 milyon na tunelada nin pagkaon ang nasasayang kada taon sigon sa UNEP Food Waste Index Report 2024. Mas hababa ini sa 68.35% na narehistrong 9.33 na tunelada kada taon kan 2021. Okay, 9.33 na tunelada kada taon kan taon 2021. Sa bilog na kinaaban, 60% o 631 milyon na tunelada nin anasasayang sanang pagkaon. Hali sa mga harong, 28% man ang food service as in 12% sa retail. Sinabi sa report na halangkaw ang pagkasayang nin pagkaon sa mga nasyon na mainit ang temperatura, mantang 783 milyon na individual sa bilog na kinaaban ang nagugutom. Sobra sa 1 bilyon ang pagkaon man na nasasayang kada aldaw kantaon 2022. Posibleng madugangan pa ngunya na Biyernes Santo asin maging 17 ang mga lugar na naka-experience ng dangerous heat indices. Kasuhapon, narehistro kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pinakahalangkaw na heat index na 45 degrees o 45 degrees Celsius sa Aborlan as in Puerto Princesa City sa Palawan, mantang 40 o 44 degrees Celsius sa Pilica Marinisur as in Rojas City, Capiz, 43 degrees Celsius man sa Sangley Point sa Cavite, Coron, Palawan, Iloilo City, Iloilo as in San Jose, Occidental, Mindoro. Naristruman ang 42 degrees Celsius sa Pasay City, Iba, Zambales, Subic Bay, Olongapo City, Tanawan, Batangas, Masbate City, Dumangas, Iloilo, as in Cotabato City sa Maguindanao. Kumpiyansa mga tugang si magsasaka party list reader Robert Nasal na makakatabang nin dakula sa sektor nin agrikultura sa nasyon kun arugon ang multi-lane free flow o MLFF tolling system kan Taiwan. Sigon kay Nasal, mababawasan ang gastos kan mga parauma sa transportasyon kan sa indang produkto asin makikinabang man ang mga consumidores. Nagipaghuron man ini sa MLFF operators sa Taiwan, resulta kan matinding interest na arugon sa Pilipinas ang teknolohiya na magiging liyabe para magbabaan presyo kan produktong agrikultural. Sinabi niya na sa MLFF system, makaskas ang bulos kan trafiko asin ini electronic toll collections. Sinabi niya na ang Taiwan ang nagnginot sa tolling technology dahil ini ang kainot-inoting transition sa all electronic gikan sa manual tolling.
Ini man sigon sa iya ang manginginot na distance-based pay as you go tolling system hali sa flat rate toll stations as in may pinakahalabang electronic toll collection freeway mileage sa bilog na kinaban. Tinawanin doon ni Nasal na ini magdadara din posibleng pagbabago a pera sa pagpapakarahay sa interest, a pera sa makakarahay sa interest kan mga parauma as in consumidores sa Pilipinas. Pinahimutika ni Senador Jinggoy Estrada ang pagkakaimbuelto ni dating presidential spokesperson Harry Roque kay dating Presidente Joseph Estrada na pigasabing kasunduan kan Pilipinas in China may kinaraman sa BRP Sierra Madre sa Ayongin Shoal. Sigun kay Estrada o Senador Jinggoy, makabaldi asin bako magkakarigo ang pahayag ni Roque dahil wala warang basihan ini kapos sa asin kapos sa impormasyon. Sinabi pa kaini na magdadarasananin pagkalibong asin pagduda sa mismong integridad asin kapalibutan kan Pilipinas ani pinaglaban na soberanya kay bahan ang naglalala na pagkagresibo kan China sa West Philippine Sea o WPS. Sa iyang enot na pahayag, inako ni Roque na dahil siyang makusog na informasyon may kinaraman sa pigasabing kasunduan kan pagtanggal kan Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayongin Shoal. Sinabi niyang ang kasunduan dahil nagkukonektar kay dating Presidente Rodrigo Duterte kundi kay dating Presidente Erap Estrada. Nagpatanid ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilVox na sa posibilidad na magsapar nin smog o vag ang o smog ang mga lugar na nakapalibot sa Taal Volcano. Kasunod ini kan pagkarehistro kan PhilVox nin 18,638 tonelada nin sulfur dioxide na pigbuga kan bulkan kasuhapon. Asin ni ang pinakahalangkaw ngunya na taon, nabawasan man ang konsentrasyon ng sulfur dioxide dahil sa mas may kakusugan ang huyop nin paros. Posibleng maapektaran man kan smog ang sigon sa PhilVox ang mga lugar na nasa weste asin sorweste kan bulkan. Pipag-ingat man ang mga may asma, helang sa baga asin puso na mga, ang mga gurang, bados asin mga aki. Pilipinas, alas 6:17 na po. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan, mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Padagos pang nadudugangan ang bilang kan mga nagagadaan sa ginibong pag-atake sa Sarong Concert Hall sa Moscow, Russia. Base sa pinakabagong datos na ipinaluwas kang Russian authorities, nasangunyan, suminakat sa 143 ang numero kan mga individual na nagadaan dahil sa nasabing pag-atake. Ang mga pangaran kan mga inipiglista kan mga autoridad sa Russian Ministry for Civil Defense and Emergency Situation, 5 aldaw matapos ang nasabing pag-atake sa lugar na may kakonsideran ngunyan bilang deadliest claim kan Islamic State as in pinakagrabing pag-atake sa Russia sa laog din duwang dekada. Katakod kaini i-report man kan mga autoridad na kaibahan man sa mga naging biktima kanasabing bayolensya ang anum na mga aki na sangunya nagpaparahay sa mga ospital. Mantang nasa 205 na iba pa ang mga biktima na pigatawanan in outpatient care. Magigiramduman na 4 na suspitsado puro mga Tajikistan national ang naaresto kang Russian authorities na pigtuturo bilang mga nasa likod kanasabing pag-atake sa Moscow. Nasa 11 ang inaresto kang Russia may kinaraman sa nasabing krimen. Mantang sangunyan, taragos mang giraray na pigalapag kan mga autoridad at iba pang mga suspects sa nasabing insidente. Business News. Business News. Mga bareta, mga tugang sa pagninegosyo sa tuyang nasyon, dapat daw na magamit o dapat na may magamit ang mga customer ngunya na Semana Santa asin sa paabuto na long weekend asin holiday.
Inang abiso kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa gabos ng mga bangko na may PesoNet as in InstaPay service. An pangapudan kan BSP ginibo sa tao kan deklarasyonin holiday ngunya na Semana Santa. Kinarampagman kan BSP an mga bangko nagibuho na reglado ang sa'yo ng customer service para tulos na maaksyonan ang mga posibleng magiging problema sa maabot na long weekend. An PesoNet as in InstaPay, parehong mga electronic fund transfer service. Business News. Business News. Oras, alas 6:21 po nin pagkaaga. Aramon ta daw ang istorya may kinaraman sa pag-ibitar sa mga maskad na pagkaon. Dakulang tabang sa pagkontrol nin blood pressure. Detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz live sa News Base Candice GB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Makakatabang sa pagkontrol ng blood pressure at pag-iwas sa maskad na pagkaon. Igon sa mga eksperto. Ang mga maskad na pagkaon makakapagdaranin ng langkaw na blood pressure o BP sa sarong individual. Patanay ka mga eksperto sa salud na mas dakulang tsansa na magkaigwanin helang sa puso at sinistroke kung perming langkaw ang blood pressure. Pagkonsulta sa doktor kung nakakamati nin kakaiba sa lawas. Health News from News Base, Mar de la, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, aramon talaw ang latest na kamugtakan ng kampanahon kay ba si... Sige, pakisignalan mo lang tabi na kung pwede na mga tugang ang satuyang pag-asa forecast. Ngunyan po nga daw. Pero dahil mo po kita kimaraot na panahon, kaya lang expected talaga na may mga pag-uran-uran. Kasapon nga ni, natagitian naman kita. Ha? Medyo ano yan, sana po de ano yan, pero magpasiguro tabing mga kalo talaga maprosesyon o masain, dapat pirmi kitang may mga sombrero, ha, kita pirmi ki mga panangga sa uran, ha, tangani po na dahil kita ki problema. Okay na tabi na lang pag-asa para po mga tugang sa sitwasyon sa tuyang palibot. Yan na hapon may mga prosesyon kita. Magdara po nin mga payong, magdara kay mga kalo, na pwede niya to mga tugang na magamit sa tuya tabi na oral daw na pagkabuha, I mean, oral daw na, I mean, pagprosesyon, ano? Nasa linya po ang pag-asa, si Melvin Almuela po sa Kamugtakan Kampanahon. Para po sa latest na bareta dyan. Diyos marahay na pagkaldaw po. Minang sa tuyang latest sa pig sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malimsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang nakapekto sa sirangang kampartikang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayang digdis sa kabikulan. Padagos na magiging bahagyang panganoron sa kod sa panganoron na kalangitan. Na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay malu sagkot sa moderato na halis sa sirangan ng mamamatian. Ang mga baybayong dagat at sinkadagatang kang kabikulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pag-alon. Temperatura tigila umang poon 25 sagkot 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirangat dyan na alas 5.43 ng pagkaga. Asin masulunop at dyan na alas 5.57 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidiki sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat Melvin sa report sa Kamugtakan Kampanahon. Yan po mga tugang ang latest ngunya na pag-aaga. Hindi po sa tuyang kapalibutan ngunyang pong Good Friday. Mga bareta po sa tuya mga tugang na palibot. Sa lado lokal, lado national, sport, I mean sa luwaskan Pilipinas. Hindi po sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang mga tugang si Jenny Balyaran at si Angel Mustasa, sharing man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa pangaran, kan mga iyan, senong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB, GB, News Express, News Express, GB, News Express.
PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ. Okay, o di mga tugang 6:25 na, dyan pong alas 8 din aga. Abangan nindo mga tugang ang Samuya tabing ano yan, ipapadangog sa endo na reflection giraray ni Bishop Joel Bailon ngayon pong Biyernes Santo, 8 to 9 in the morning yan. Onward, sunod-sunod na po yan sa endo pong madadangog mga tugang ang mga dramang pangmahal na aldaw. Hanggan po yan ng maghapo alas 12, no? Kaya ang mga drama tabing pangmahal na aldaw madadangog nindo siring sa iyan alandas ng buhay, magayuno ng mga inspiring stories po sa indong madadangog. Tapos pag alas 10:30 sa indong madadangog mga tugang ang Kalbaryo ni Jesus. Iyan po so istorya kan pasyon in buhay. Ministeryo, pagsakit, pagkagadan, hanggang sa nabuhay liwat ang satuya tabing kagurang na ano. Ang ganyan alas 12. No? And madadangunin doon mga praise and worship songs tabi hindi po sa Samuyang Istasyon. Tapos mga tugang alas 12 sa no pong madadangunin di ang 7 palabras. 7 last words. No? Live iyan dyan po mga tugang sa sa Saint Raphael the Archangel Parish, ano? Tabi ang pitong huring tataramon sa satuya habang ang satuyang kagurang na nakapako mga tugang duman sa cross na hanggan po yan alas 3 nin hapon. Pagkatapos kayan may iba pa diyan na mga gigibuhon sa simbahan, nakalive man iyan sa radyo. Tabi mo na sa mo yung social media platform. Then pag pagkatapos kan, madangon doon mga tugtog, mga praise and worship songs. Tapos pag alas 6, mabalik po sa indong lingkod, no? Ako po ang matukaw para sa pag alalay niya to, mga tugang kamprosesyon, ano? Sa tuya, tabing palibot. Diyan sa procession sa penitential procession sa Albay District, sa Legazpi Port, sa Daraga area, sin iba pang mga munisipyo na yaumpuan sa muya ng mga pag-iriba. Kamutabi ng mga ma-travel, ano? Kamutabi ng mga ma-travel ngunya na aldaw. Likayan po nindo na mag-travel kamo na sa indong maagihan ang mga munisipyo o syudad pun alas 6 hanggan mga alas 8 nin banggi. Mga 2 hours yan. Tapag na-timingan po nindo yan, sierto, mga tugang na kamo, maulang po sa endong pagbabiyahe. Dadakulon, mga tugang na mga simbahan, anyaon tabi sa gilid nin tinampo, mga national highway. And kadaklan po sa mga penitential procession na iyan, maagi po iyan, kumbako macross, maagi mga tugang sa mga national highways. Ha? Kaya, pag na-timingan nindo iyan, pendiente mga tugang ang sa endong biyahe. Relax lang po kita pag na-timingan nindo iyan, no? Taparte ang kan sa tuya, tabi na tradisyon. Asin katoliko, mga tugang na pagtubod, no? Ngunyan, kung habo man nindong maabala, edi timingan po nindo na magbiyahe kamo mga... Basta dahil nindo matamaan, iyan na bandang mga alas 6, no? Alas 6, hanggan alas 8 din banggi. Iyan ang oras na iyan talaga. Maski mga pun 5:30, dapat gayon before 5 o before 6 nakaagi na kamo mga tugang diyan sa mga highways na iyan kung kamo tabi na sa pagbiyahe. Kapag na-timingan nindo yan, mga 2 hours kamo diyan depende sa sitwasyon tabi mapupundo tabi an sa endong biyahe, no? Pero relax na. Tayo manangganan ng buhay nyato mga tugang partikan katoliko na pagtubod. Pero digdi po sa Legazpi City tabi alas 6 nin banggi ang prosesyon diyan, ang penitential procession sa
palibot kan Legazpi. Paghaling St. Rafael Church ang assembly area, maikot iyan diyan sa sentro kan syudad hanggang daman sa may parte kan barangay Sabang. Ta ay Diyos ba, baka nagpakikon mo do tabi Diyos ba surota kun igwa kang ruta diyan kun tinaw na sa imo kan simbahan, ano? Diyos ba Bino, pakilog mo do tabi surota kun igwa ka diyan. O kun dai man, so kuha na lang sa mga paso, pirang paso ang sa tuyang abangan diyan tabi sa Legazpi Port area. Sa Albay District, mas familiar kaya ako ta, nagsasabay kami diyan paminsan sa prosesyon. Alabaon yan, ha? Tabi na mga pasong iyan, okupado kayan ang palibot kan Albay District ng mga tinampo, kasabay po ang Rizal Street na hali diyan sa may General Pawa na monumento, magian diyan sa may Amec, tapos digdi sa may Vinson, siyang bagan Vinson, iyan na building diyan, mga tugang na bago, yan, macros iyan diyan tabi. Kaya halos kabanga kan Albay District, okupado po iyan kang prosesyon, no? Nakaurunta kasuhapon si ano niya, nakaurunta kasuhapon si Chief of Police. I mean, so tagapagtaram kan kan Legazpi PNP na sinda handa mga tugang para diyan sa kwan, para tabi diyan sa mga traffic rerouting na iyan. Gusabihon tabi pag nagpuna ang prosesyon, ang mga bihikulo, de tabi yan makakalaog dyan sa kwan, de tabi yan makakalaog dyan sa sentro kan Legazpi, sa palibot kan sa tuya na syudad. De makakalaog yan hanggang kamusunan dyan sa Iningbong urban areas kan Legazpi, tabi, dyan maagi ang prosesyon. Kaya gari hanggang sa nagamo dyan sa may krusada sa Piñaranda, yan ha. Hanggang sa nagamo digdi sa Rizal Street, sa may Lapu-Lapu, hanggang dyan sa may Pacific Mall, ano? Aramunta daw kay Diyos bata, nagpasimban ini kasubago, kasuapon gayon, kung pirang paso an nakalista na masabay, ta, lugod, nakulon yan, lugod, kulang, then, buday ba pang information tungkol yan? Hello, Joshua? BBA, good morning. Yes, good morning. 43. Pira? 43 na paso, no? Aha. Okay. May lista, may tinawsay mong lista? Oni na, igwa. Sige daw, tabi. So, inutunta mo na, may tinawsay mong ruta? So, ruta ba kayo dito? Magpundig sa may, although posted bang bagay sa Facebook page ninda, kang St. Raphael. Oo. From St. Raphael Dark Angel Parish. So dati man sa nagpagingan kasi hindi sa may Orosal. Ang assembly kuan, yan iyo, digdan sa may kuan, sa may nag-assembly sa may o di ba kang tirampong haling St. Elise? Mm-hmm. Pasiring dyan sa may Gold Street. Yan, hampa sa simbahan. Pagluwas, pagluwas duman sa kanto, pawala muna. Ramol, pasiring sa Orosal. Malaog na Orosite. Oo, okay. Tapos sa Kapantawan. Mm. And street na malawas tigdi sa may Lipke Matandan. So, ano, BP? Same ba? Pero halos, sain? Halos same. Magi duman sa kwan? Magi duman sa may Saod? Ito duman nag-aagyan dati eh. Oo. Sa may Saod, Circumferential Road. Tapos minawala digdi sa may Centro Hotel. Mm-hmm. Jollibee. Mm-hmm. Tapos luwas tigdi sa may Dunkin' Donut. Mm-hmm. Yan, yan ang dating ruta ka. Hindi, magigayon binagawa, no? Only baga bingo, St. Raphael. Oo. Tapos, maaging Malaog na San Roque. Tapos maaging Calisiping. Oo. Tapos tigdi sa may Piñaranda Street na dito, Proxy. Tapos tsaka malaog na Orosay, Kapantawan. Tapos tigdi sa may parting Ayala Mall. Tapos ini na biping so highway talaga, maagi sa may St. Jude Tadeos. Oo. Sa may digi sa may NBI Regional Office baga. Oo. Di ano? Ano ko sabihin mo inot, saan ang inot pagaling simbahan pasain ng inot? Pagaling simbahan, only nailing ko digi sa ruta, malaog na San Roque. Adi pa, patuo. Tuo, tapos patuo. Oh. Malawas ini, dumana bipi sa may Calisiping.
Iyo, Sandro. Mawala naman duman sa may Kalisiting. Tapos Piñaranda. Piñaranda. Ah, uli magsasabatan digdi sa may Kantugira, sa may Kantugiraray. Oo. Sumining palang paghaling simbahan, maaging Albay Doctors, ma-right. Pasiring dyan sa may SL, Technology. Tapos pag-abot naman sa may Arcocan San Roque, mawala. Diretso, pasiring duman sa Purok, luwas sa Kalye Siping. Ang Kalye Siping na yan, utong may mga tindahan kay auto na Segunda Mano. Ay, Segunda Mano. Used car. Correct. Pwede man sa Segunda Mano sa used car. Di ba? Tapos balik sa Rizal na sa Piñaranda. Mataagi yan sa Proxy, Piñaranda. Tapos saka naman matuo sa may Orosay. Iyo, ma. Di, may posibilidad na magsabatan nigdi sa kanto. Sa 43 bagan, nangyari ang kang last year eh. Ganay pa nagkakaluwas digdi sa may hali sa simbahan. Pa nagkakaluwas digdi sa may Albay Doctors baga. Yao na supayo, pasabat na digdi sa may kanto. Iyo, tama. Iyo, narundumang ko ang kanto. Tapos pasiring sa Orosite na. So, sobrang labat. 43 in impasa, malaog ng Orosite. So, dati na pinagigyan na kapantawan na area. Diba? Dito sa may Ayala, Pasirin. So, tapos mabalik naman sa may highway, dito sa may St. Jude. Tapos matiko dito sa may Pasirin sa may NDI Regional Office. Tapos tutumbo ko naman sa kantukan PNB. Iyo. Tapos mawala naman, pabalik na naman sa may kahod naman kan Sentrapael. Halawigon palan? Alaba. Alaba palan, sa kunyang ka sa may PNB, agi kang St. Alice. O di gaya na, balik sa may Gold Street. Hanggang sa simbahan. Okay, so yan ang magiging rota. Susunod din sa schedule na ako, pinad na ako ata, alas 6 talaga ang poon, tama? Oo. Tama, okay. 6 o'clock palan, mananggan. Okay. I-forward ko sa MOBP, so rota. Oo, sige. Tapos, 43 inning paso na masabay, kaya talagang huruhalabaan na posisyon. May lista ka dyan? Meron. Sige daw. Kwa na daw, ining isaro-sarwa daw, kan 43. Sige daw. Magpun, inibip siya, siyempre, so mapanggan ang paglaog sa Jerusalem. So nakasakay baga sa asno. So kwa na yan? So Palm Sunday na yes. Yeah, no. Sunod Horing Pamanggi. Ay, palad mainot. Di mainot. Ugmaon baga kaan so asno no sinakayan kan sa tuyang kagurangnan. Nata. Sabi kang as itong so ship. Itong kasakayan niya. Ugmaon siya tanata do nga yata. Pag-agi ko nga ya. Ako nga ya ang pig yawyawan kan mga tao. Pigkuan niya ako kan mga tao sabi kaya na nasakayan kan sa tuyang kagurangnan. The first time niya daang pakalawag sa Jerusalem na siya mismo pinagkakaribokan ng mga tao. Kaya, kung pakampalaspas. Sabi kaya na kung na yan, nasakaya na yan, na hayop na nasakaya, asno, mga napugaan. Kaya niya aram na, so nakasakay sa iyan, pigukuhan ka ng mga tao. Yan ang hukuman sa mga homily. Yeah. Okay, sige. So after kaya, ano sunod? Last supper? Last supper. Sunod. Hali daw sa paglaog sa Jerusalem, last supper. Okay, pahuring pamanggitulos. Tapos? Sunod, San Pedro Apostol. Okay. Santiago El Mayor Apostol. San Andres Apostol. San Felipe Apostol. San Bartolome Apostol. San Mateo Apostol. Santo Tomas Apostol. Sunod, Santiago El Menor Apostol. May minor pa. Ano na pagkaibakan na lumagan? Ano? May minor. Tapos? Sunod, San Judas Tadeo. San Judas, okay. San Simon. Okay. Ikatrise, ang tagpamibi ni Jesus sa hardin kan Getsemani. Okay. Ikatorse, ang inot na paghampang ni Jesus kay Poncio Pilato. Ang paghampak ni Jesus sa hariging gapo. Okay. Pagkorona nin tunok. Pan-17, Señor de la Pasensya. Señor Jesus, sentensyado. Ika-19, ang inot na pagkadungkal. Okay. 20,
pagtabang ni Simon Sirineo kay Jesus. Mm-hmm. 21, ang pagpunas ni Veronica sa pandok ni Jesus. Oo. Para doon magkasa istorya mo kasuod ba? Iyo totoo ito. Iyan na, ting istoryahan mo ni Monsignor Chris iyan na tungkol sa Veronica. Di man si kento kang ako pa sa nag-host kang Lakaw Maghiras. Uh-huh. Pag-clarify niya kung sabihon ka na Veronica. Iyo, dapat, sige, anyway. Ika, yan, may aram kan si Monsignor Chris kung ano yan, tao ba yan o anong apod ka yan. Uh-huh. Okay. Ika 22, Santa Veronica. Anyan? 23, ang mga kababaihan sa Jerusalem. Oo. Uh-huh. Santa Susana. Ano? Ika 24, Santa Susana. Santa Susana. May kwan dyan? May kwan literature dyan kung si Sayan? Dahil ano, silista lang inibibi. Mga paso sa naan ng kapangaran. O, oh, i-check ko taon-taon. Tama yung pinag-forward training na ilot sa kuya. I-resist mo yan kung si, si Santa Susana. Mm-hmm. Yung first time kong pagkadangog ka. O baka, dahil lang ako masyadong familiar sa Legazpi Port. Diyan kaya ako sa Albay District. Nagsasabay. Uh-huh. Santa Susana. I-resist mo daw yan kung si Say siya. Yes. Yo, okay. Next. Ang ikaduwang pagkadungkal. Okay. 26, Santa Maria Canbitania. Saint Mary of Bethany? Oo. Aha. Abakas, sige. I-research mo yan, Tami Diyos, ma. Yes. Walang ang pagkasabot ko kaya yan. Santa Maria Canbitania. Agadong okay. To naman, so, description. Iyo, iyo, iyo. Pika 27, Santa Marta Canbitania. Ah, si Santa Marta, bid-bid ko sa istorya. Oo. Oh. Sino naman bagay yan ni Kwan? Sino naman niya iyan na... Kansa tuyang kagurang na kasabay so pagkagada ni Seto, si... So tumagang binuhay niya? Lazaro. Lazaro, yan. Yeah, no. Okay. Hmm. Pangbain, kung paano mo namin bidas. Oo. Oh. May Diyotso, San Lazaro. Lazaro, yan. By... Yan. So binuhay, kung bagaan? So binuhay. Binuhay. Okay. 29, Santa Juana de Cusa. Ayan, iyan, sarap patabihan, Joshua. I-research mo yan. Kung si Sayan, ha? Okay. So, mga unfamiliar sa tuya, sa kuya, ura sa tuya, gabusta, kita, magka-familiar kita sa mga 12 disciples. Mm-hmm. Diba? Okay. Sunod, ang tagpakuan kay Jesus sa banal na cross. Okay. Sunod, si Maria as in Juan sa pamitisan kan banal na cross. Yan, oo. Sunod, ang pagtanggal kay Jesus sa banal na cross. Mm-hmm. 34, La Pieta. Iyo. 35, si Maria sa pamitisan kan banal na krus. Oho. Sunod tabi bipi, San Jose Arimatea. Ayo, iyo. Oho, yeah. Pang 37, San Nicodemus. Santo pala si Nicodemus, ano? Uh-huh. Oh, okay. Sunod, Santa Maria Magdalena. Sunod, Santa Maria Salome. Pang 40 BP, Santa Maria Cleopas. Oo. 41, so Santo Inchero. Oo. 42, San Juan Apostol. Muda ang panghudyan, ang nagmumundong ina o ining Mater Dolorosa. Okay, okay. Yun last? Yun ang last. Wala, kiko na no. Sa bagay, Good Friday baga kaya yan. Kaya there demand isa sa bayan dyan, so resurrection, ano, imahen. Kan resurrection. Magayon na. Kun an maghihiling kaya kan sabot ang kwan ang istorya, mas madali mong masabutan kung nata aro ka ng arrangement kan mga paso. Okay. Oh sige. So, iyan tabi dito tag review ko gara sa mga descriptions kay ni. Iyo. Although sa iba very familiar na mga pamilya sa tuyang iba yan ang mga unfamiliar lang. Iyo, halawig pa lang subukan, ano? So, ruta manang. Iyo, o, oh, tama sa doda ko, Joshua. Magkasabatan digdi sa may kantukan San Ramon. Ay, San Ramon. Sorry. Ramon Santos Street. Mm-hmm. Buda Pinyaranda, inakantong yan. Magkasabatan yan, eh. Correct. Kung day tulos matapos, suhali isa, Pinyaranda Street, Haling St. Rafael. Mm-hmm. Pero kung makaagitulos, deng tansa na magsarabatan dyan. Correct. Tabak ko na niyo kung makaskas man ang dalagan. Anyway, kung magsabatan baga, Pipi, day man masyadong magugungong ta, kuro ka ba nga bagan linyan? Iya. Buda mahiwas man ang tinampong yan. Uh-huh. Buda ano daw so tinampong sa San Roque kung daing lubak?
Kung di ka rin maray man, nagkaagaw kang inod dyan. Actually, favorable baga sa mga sa procession ang dahil lubakta. May pigbubusol baga, may ruwida baga yan. Oh, may mga dit-dit man na patak-patak dito. Oh, pero sabi nga, di ba, kung tolerable, kayang-kaya man. Yes, yes, yes. Oh. Dati na, kanlasir-siring man kayo ni BP, so inagihan baga, ka nag-cover kita. Iyo, iyo yan. Dahil mang kikuha, dahil mang kipagkaiba. Mm. Mm. Iyan, so dati. Mm. Okay. Kaya, alam ba ini, BP and Rita, siguro, mga, kanlas year nga ni, natapos pa kita kayo, mga alas 8, alas 9 garo. Medyo, puro halaba talaga, I mean, procession. Ta, puwera sa dakul ng mga Santo-Santa, gulpi talaga ang nagasarabay, iyo. Naglalakaw, doon, BP. Iyo. Sana din mag-uran, ano? Buda, sige, okay, totoo, tama, i-rejoinder kita, giraray. Oh sige, okay. Yan cover Joshua. Yan. Bye-bye. Danki pa lang sunasa kayan man ang ganito. Basta very proud aso danki ka. Ato nang ito pigkarawi ka mga tao. Yo, okay? Oh sige. Okay. Thank you Joshua. Sa report, mga tugang, itong danki na nasa man, sa itong nadago ko nag-humiliya ka yan na. Yan danki na nasa kayan. Sanit bagang kabayo yan? Sanit na kabayo? Sadit na kabayo ang nasakayan, mga tugang gan sa tuyang kagurang ng paglaog sa Jerusalem. Very proud na so donkey. O sige, o di bueno, yan tabi ang kwan, ang latest dyan, mga tugang regarding po dyan sa kwan, sa mga paso, nasa endo tabing mailing, tabi isa sa tuyang. May pinadala sa kuya, si Kuya Nesta Belga. Sige, Kuya Nesta, tod, taadalan, ano yan, adalang ko ini tabi na sa imong pinadra. Thank you tabi ko Yanes, ha? Sa endo tabi na kwan. All right. Now, kamo tabi na mga masarabay sa prosesyon ang pakiuron kan mga otoridad, dai po kita mga tugang magdaraki mga gamit na pwedeng pag-interesan kan mga mararaot na elementos kan komunidad. Magdaraka mo ki mga ang cellphone diyan dai na iwasan na mga mahal. Pero tabi ang mga drakulang kwarta, alahas, iba pa. Dahil kita magdara para po dahil kita magkaigwaki problema regarding po dyan. Tadyang kaan, pag nadukutan kita, ang mga problema na sa pulis. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, sir. Opo. So, pwede tabi ako, Sir Henry, mag-public service about po sa traffic. Sa ano po? About po sa dyan sa prosesyon po. Traffic? Yes. Opo. Sisay po ini? Si Mr. Sari Balala ini tabi, Sir Henry, kang Vincent Vincent Ferrer Parish, Piga Aligas, PCT. Ay, very good. O, sige tabi, amigo. Under kata. Maray man na nag-apod kata. Yan baga na biga, ang prosesyon nindo iagihan sa National Highway ba ko? Tama po. Yes, ako, okay. Sige daw tabi, Busing, paki... inform ang publiko tabi anong oras mapuon, anong oras ang posibleng magtapos, buda sa inyo po maragi ang go ahead tabi. Roger. So Sir Henry, nangangapulan tabi ako sa gabos na motorista na nag-haling first district na mapasiring man po sa first district haling Ligaspi na bigyo maabala po kabo sa traffic pag urok na alas 5 nila hapon at yan. Ang prosesyon po din sa Bigaa, mapuon man po alas 5 din hapon. Ah, okay. Mas atab ka mo dyan, ano? Atab. Mm-hmm. So, sige po. Ang tamuya pong mga pasos din, sobra 40 ang pasos po ang yaon din sa Bigaa. Da, cool. Okay. Sige po. Go ahead. Kaya pag alasing ko po kayaan, talagang medyo difícil ang pag-agi sa Samuyang. Yan, ito from Bigaa, kasi rin po naman sa Arimbao. Iyo. Ang Samuya pong ruta, mahali po din sa parokya ni San Vicente Ferrer sa simbahan mismo, kasi rin po naman sa boundary kan Padang. Tapos, paghali po duma naman sa boundary ng Padang, mabirik, pasiring naman po yan din sa may barangay Bagong Abridge. Opo. Bagong Abridge. Sorry po, sorry, sa barangay Arimbay. Oo. Mab-
birik po iyan, na sobra 40 pasos po na yan, bigis na may barangay hall mismo kan Arimbay. Opo, opo. Mm-hmm. Ang pagbirik po kayan, tiyaabutan iyan ki mga almost mga sobra sa kabangang, sobra sa sarong oras. Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya medyo difficult talaga, medyo halabid, matatrapik sa diyan ki mga 2 to 3 hours siguro. Nya, posible. Yung man ang ganda, no? Tari po, bata, ganda man kamuki ba talagang pwedeng agihan? Ano tabi, sir? Opo. So, may iba man po, may pwede man po sinda kung halimbawa talagang kinakaipuhan nila, nagmamadali. Pwede po sinda mag-agiduman baga sa may poor sums sa pasiring sa Buyuan. Ay, very good. Yung mara pong na-mention mo iyan, kung padaraga ka or paluwas ka sa third district, Buyuan ang opsyon kung hali kang first district. Adi? Opo, kung hali kang first district. Luwas ang duman, sir, sa Kwan? Luwas ang duman sa Salvasyon, Daraga? Tama? Kati, opo. Yes, opo. Very good point. Okay. Kung hali kang first district, lumang ka, malaog ka duman, matuog ka baga sa may tangod kan for some, so gasoline. Gasolinahan, correct, correct. Tapos, palang Buyuan, Matanag, Bunga. Opo. Then, pwede pa na lumusot naman diretsong Daraga kung yes, ang ruta mo pang yes, pasirin sa tama. Okay, tama po. Kung masin trong ligaspe ka, pwede ka naman bumaba din sa may Rawis. Bugtong. Bukaya, Bugtong. Bugtong area. Going to Tagas, di ba? Going to Tagas, tapos pwede ka nang lumusot sa may Duterte Highway, sa may Binitayan. Taday mo dyan nag-aagi ang prosesyon. Opo, tama yan. Po. Okay, good, good. Very good po. Mm. Kung hali ka naman na ligaspe, Isidore Difficile naman, talig yung baga sa Rawis, iguaban dyan si, may prosesyon dyan, hala, dako yes, naman dyan ang paso. Yes po. Pero kung halimbawa, yaong kaparte sa may Rawis, dumang ka na maglusot sa may, sa may Pawa. Yeah, yes. Halimbawa, hali kang ligaspe, pasiring ka po sa first district, pwede ka naman po maglaugluman sa may tangod baga kambulangan dyan sa Ligaspe, magwala ka naman duman. Galiera de Ligaspe, mawala ka po duman. Pwede ka na po mag-agin sa San Joaquin, tapos lusot sa Bunga. Iyo? Pasiring na naman po din sa barangay Matalag. Iyo? Lusot, oh. Malas naman duman sa for some time. Yeah, saling Buyuan, ano? Opo. Okay. So more or less po, Busing, pirang oras yan na procession nindo? Mga 3 hours ba? Ano? Nagsusobra po yan sa 3 hours. Sobra. Puro halawig ganit yan. Luman sa mga pag-birik, pag nag-birik na, medyo luman na haluhi. Iyo. Okay. Natapaghali pong simbahan kan biga, sempan direksyon niya, mawala? Mawala ba? Pawala? Patoo? Matoo. Pasiring mo na po sa Padang. Padang area. Tapos mabalik sa main road. Ano? Mabalik sa main road. Pasiring naman sa Arimbay. Ayun. So magsasarabatan dyan sa National Highway. Ano po? Magsasarabatan po dyan sa National Highway. So param Arimbay, balik sa biga, church. Opo, opo. Ayun. Okay, okay. Very good. Kung siya nga, nagpuo na ka, yao na duma, nagbibiris na supuro, supuo, yaong pa siya na din, yaong pa din sa, yaong Nanga. Pa din sa, parokya, yaong pa sa simbahan. Iyo po. Tupukal pa sa bagyan, supuo. Grabe po ang, ano ka yan, grabe ang baba kang position talaga. Yes, yes. Very good point po yan. Okay. So, kung okay, 5 o'clock ka mumapuon po, anong oras ko masara kantinan po? Before 5 o'clock yan dapat, di ba? Opo, siguro mga quarter to 5 hour gayan o mga yes, 10 minutes before 5. Ta pagpuon, usually, nagkakalusot pa man sa ibong nalinya. Iyo po, iyo po, iyo po. Opo. Mas better kung pag 5 o'clock mismo, pag eksaktong 5 o'clock, isasarado may na yan, lumanas yung damatagi. Di talaga pwede na. So kabang kantinampo paagihan ano ta pag magbalik na okupado na gabos na tinampo. Opo, diba? Okupado na gabos. Oh, okay. Maray man po ta nag-apod ka ta ma-advise anta sa mga maaragi diyan. May mga options man pala na pwedeng agihan man ang gad na tinampo. Ano?
Kung gusto mong magkaagi tulos. Kaya nga, ikabi ko ito sa wrong public service. Very good, sir. Alin convention Ferrer Paris kandidata. Nga po kung abo ninda na mauro atraso. Although, naglipot sila kidike, kadike, pero hindi sila maa-atraso. Iyo, tama ka po dyan. Tama ka dyan. Buda, ang tinampo dyan sa lugar ng gari, magay, konkreto naman kayo. Tapos na po ang mga tinampo kayo dyan sa may mata nag area. Buyo ang area. Okay na po. So, hindi lang na, may diit lang na porsyon, siguro mga 50 meters yun. So, hindi lang baga sa may boundary man kan buyuan sa kamataanag. So, sa may dahil dyan, iyo man lang ito. Dito man lang ito. Pero nakula, mahiwas siya. Iyo. Okay, very good po. Basta po, kung halik ang Legazpi, itong mawala ka digdi sa may, ano nga nang pinagkakanto yan, mawala ka, maagi ka sa may sarong eskwilahan baga, pwede na dyan, o sa may Galera de Legazpi, ano, pwede dyan, di ba? Opo, sa Galera. O ito mismo po, sa may Galera de Legazpi, mawala ka kung halik ang Legazpi. Yan, yes. Duman sa may harong dating Congressman Imperial? Yes, opo. Yes, opo. Tapos luwas ka naman duman sa Bigaa, o sa may Buyuan, luwas ka duman sa may gas station. Going, pasirin ka na sa West District. Okay. Opo. Salamaton po sa pag-apod ha. Very important po sa imong kwan. Importante ho na maripuan sa mga motorista buda sa mga maaragi po dyan sa lugar na iyan. Opo, Sir Henry. Salamaton man tabi sa inyong alin, sa kuya pong pag-accommodate sa inyo sa kuya nga pang-apodan sa ngunin na nasa punsa info na sa pagmundo kita o na sa pag-preparar po kita kay inyong sa kuya nga pagpakit yan po yung kagurangan. Iyo. Si, ano pang position mo dyan sa kwan? Sa PASO? Sa organizing committee? Sa Paris Pastoral Council po ako. Ang commission ko po, Commission on Ecclesial Communities. Iyan. Very good po. Salamat na maray sa pag-apod ha. Good luck po sa sidong position. Iniingat po kamo, Permi. Mabuhay po kamo dyan sa Bigaa. Okay po. Thank you po, Sir Henry. Salamat din po sa DCGB at sa mga paradangon. Yes. Thank you. Very good. Yan, ha. Magayon, so, apod ka itong listener ta. Nalingawang ko pa. Ako, actually, nalingawang ko eh. Ang natanggilog sa isip ko, so, St. Padre Pio, Paris. May procession man dyan, Ronald. Kaya lang kung maakong malaom ka man dyan, ang option mo talaga is bugtong. Kung may procession dyan sa Rawis, St. Padre Pio, dahil ka makakaagi naman sa may Galera de Legazpi. Sa ang option mo, kung halik kang Legazpi, sa Legazpi, hindi ka sa may bugtong maagi. Bugtong ka in Pawa Road. Yan, ha. Yan pong pinakamagayon na options dyan. Pasiring po. Dumang ka na maluwas tabi sa may gas stations. No? For some gas stations, dyan po sa may Bigaa area. Yan po ang mga options ng tinampo. Sa Daraga, baga may option naman kita, Duterte Highway or Binitayan Road. Diba po dyan nag-aagi sa Binitayan ang prosesyon. Kaya po pwedeng options po yan para po sa makaskas na bulos kang trapiko. Okay? Sa pagkakalagin taro si Joshua, tamay dagdag yung istorya. Kami, Joshua? Ipi, nakuha ko sa Santa Juana de Cusa. Oh. Tamay ipinaward na palang sa kuyang literature, mula description. Oo. Oh. Si Santa Juana de Cusa, susog ki San Lucas. Saro dahi inibipi sa mga babaeng binulong ni Jesus. Sa mga marumpot na espiritu asin kahilangan. No, yan ang pagsabi ko sa imo. Importante ang sato dyan na hapon sa coverage ta. Tapag uminagian sa imo, i-describe mo, concise siya. Correct. Diba? Kaya punda ka ito, lagi na siyang taga-suporta ni Kristo sa iyang paglakbay kay ibaan mga apostoles. Yan. May importante siyang papel. Yes. Ikaw pala ng importanteng papel sa ministeryo kan sa tuyang kagurang ng buda kan mga apostoles. Kay baday ni Maria Magdalena buda Maria Cleopas na nagduman kamay na aga sa lubungan ni Jesus. Ay. Tapos nakasabat nindo ang anghel. Iyo. Oh, so meaning mananggad, mga babae mananggad, so merong nakadiscovery sa satong kagurang na nabuhay liwat. Aha. Tamala nga ni, dinuman niya sa mga disipulo, nawara nga yung kagurang ng ta. Diba? Yung maganda yung kapwa, nawara nga yan. Lindip-lain na din nasasabutan na nabuhay na pala ng satuyang kagurang na. Tama. Yes. Si Santa Susana BP natangaranan da nasaro sa mga babae man ini sa Jerusalem. Aha. Okay. So, gabos pa importanteng papel lang. Kaya gusto kong makuha mo ang ta. Nganing pag nag-cover kita dyan na hapon, pag binagi sa imo, may appropriate kang literature na babasahon o itataram para masabutan kung sisay yan. Importante si nagdadangog yan. Correct.
Okay. Pumay kumahan sa mga katuwang katagtawad na hapon. Yes. Magdangog na lang dyan na punta. May mga coverages kita. Okay? Okay. Oh, sige. Bye-bye. Thank you, Joshua. Thank you so much. Very good. Oh. Yeah, yan. Yan, pigapot ko ta. May mga kita baga. Magdita man araram ang mga istorya kan mga yan. Okay. Sana daingo na kibiyahe ang mga ambulance halit sa First District dyan na hapon or Bangi. Iyo baga, sabi ni Kuya Nesbelga. No? Sana po day mo na kita kayan ta. Sana daing emergency, adi. Sana daing emergency, mga tugang para mas masabutan, I mean, mas lalo na makabuelo kita sa tuya tabi na selebrasyon para sa Biyernes Santo. Okay? O bueno, mabarita na kami, alas 7, 7:30 po, mabalik giraray ako sa programa niya to, mga tugang na... Ngayon, special program, anhapot, party kan anhapot, pero pag 8 o'clock, sa endo tabi na madadangog, mga tugang ang nakarecord na, recorded na po iyan, na kwan ni Bishop Joel Bailon, iyan tabi na sa iyang reflection para po sa Holy Week. Dakulong kaya kayo niyo nag-request na may madangog na ang giraray ninda. Dakulong sa ako, so nag-terex, and then dakulong po sa nagpaabot ni na Swiss Chon, na pwede ngayong madagog girarita. Nadagog mi ngayon so kwa ni Bishop Joel, kabanga na sana. Na, magayunon da sabi kan sa so mga texter ta, buda mga nag-message sa tuya sa Facebook, Messenger. So naging parte kan reflection ni Father, ni Bishop Joel Bailon. Kaya, ini po di ba padagog mi sa endo, recorded po ini, no? Ngunyan tabing hapo, ngunyan pong Good Friday, and habang kabuna sa harong, ngunyan pong Biyernes Santo, magdangog kita kan mga mensahe para makapaghurup-hurup kita mga tugang sa ginibo, as in anong man ang sa tuyang magiging papel para tabi mga tugang sa siring na bagay. Okay? Yan tabi. Mag-antabay lang sa taon lang. Didi po mga tugang sa DCGB. Masunod na muna ang Barreta alas 7. Kasabay si News Director Mardi La Cruz, buda si Ate Russell tabi para po sa mga pangyayari sa tuyang kapalibutan, and jampong kunto, wala na po kaming newscast, may mga drama po kami, tapos magbabalik po ang mga baretang yan mga tugang sa Lunes na. Thank you, goodbye. Salamat po kasi nung pagantabay. Digdi po sa DCGB. Mabuhay po kita, kabos. God is good all the time. PBN Broadcasting Network Incorporated.